Shvngbeí Krismas nò Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì la lú ni. Shvngbe svng pà mvrà pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dèni Krismas angni taq ngà taqkèní nònggùn zí nø dvshat mvyǿ we mòngkà taq Krismas nø vlǿmshì rà bóy nvng Gvray Gvsvng nøngmaq nvng tvp wa vl we bóy wa we tvrà mvshǿr taqkèní nònggùn zí mvyǿe. Rø vdu we Gvray mòngkà ciqrì nø mòngkà tiqciq Isaya 52 tut 7 ciq kèní 10 ciq Gvray Gvsvngò chutchv́ng lòng nø rvgaq vtv́ng mvturì taq v̄l rì shvngbeí nøngmaq Gvray angò shvlutlv́m tvrà svng yv́ng lúnlv́m dvpvt vsvng dvcìrì í dv́ngte mv́rdv̀ngø Gvray nø ang shanshér we wv̄ltv̀ng dvtv̄nshì daqe. Mòngkà níciq Hebru 1 tut 1 ciq kèní 6 ciq lv̀ngdø̀m bàn taq Gvray nø angcè pè kèní shø̀n daqì tvrà nvng Kristu nø muqlàng dvzv́rrì mvdv̀m ring we dang shvdǿme. Mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 1 ciq kèní 18 ciq vdùng taq Yesu Kristu taqø mòngkà nø cv́ngzàcè vpoá mì nø nøngmaq nvng tvp wa vl bǿshà wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaqe. Krismas bóy mè nø vlǿmshìlv́m rà dalv́m pv̀nrì nvng dv̀nzø̀ng we bóy gø íe. Nøngmaq shvngbe taqkèní gø Krismas bóy, Krismas angni tuq ra dvgvp gvzà nøtshø̀m dvbùìe. Krismas bóy svng gvzà byo dø ngø̀l dø wá dvzaqshàìe. Vtoìe. Jø̀ngjǿng ni gvzà nøtshø̀mì we dvbùì sórí byoì we bóy gø íe. Pòálv́m wani Krismas bóy nø vpè Gvray svng í chv́ng kàngpè svng nøngmaq kaq gø̀nshaq gvmpaq èzíì we bóy angni gø í rvt íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Gvray svng í nø nøngmaq bashà rì kaq svng gvzà shúngwv́mshì rvt lòngzà pè Yesu Kristu kaq svng dèzv́r ra yv̀ngshà. Adam nvng Ewaí vlé yà ngà shìwvt mvrà rì svng dvshéralv́m zv́ralv́m rvt chv́ng kàngpè Yesu Kristu kaq svng dèzv́r ra yv̀ngshà. Wervt nøngmaq taq nǿngni nǿng vrv̀m waì we Krismas bóy nøngmaqò mvrà rì svng dvshéra zv́ralv́m rvt chv́ng kàngpè Yesu Kristu Gvray nø nøngmaq taqø rvtø̀ vrv̀m v̀llv́m nø gvzà rà vchaknge wa lòng svng shvdǿm nø dvshat we bóy mè gø íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq Krismas bóy nø vpè Gvray svngò mvkok dvdí shóngnøt lòng svng nøngmaq vtoshì dèzá rì we bóy gø íe. Vpè Gvray svngò shóngnøt dvsházā mvkok dvdí shóngnøt nvng kø̀mzøp we Gvray gø í nø nøngmaq mvrà rì svng vroqalv́m rvt tuq daqì we lòngzà pè Yesu Kristuí dvbùshv̀ng mòngkà svng èríā daqshà we bóy gø íe. Wervt lòngzà pè Yesu Kristu kaq svng nøngmaq gǿ vrv̀mò nøt mvcø̀n vdùng taqø shøq lúnlv́m gv́l lúnlv́m gvzà vchaknge. Ni vrv̀m nøngmaq cúnshaqì we lvpat taq gv́l lúnlv́m shvrà zí lúnlv́m gø vchaknge. Nøngmaq tasv̀ng tàle vshùngkélv́m, tasv̀ng tàle mvrà vchutkélv́m, vrv́m vrá mòngzø̀llv́m, Gvray mvkok dvdí shóngnøt Krismas gvmpaq svng vzíkélv́m dvtan taq sórí shvkse wáshì lúnlv́m gø gvzà rà vchak we íe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaqe, Krismas bóy nø Gvray Gvsvng nvng nøngmaq tiqdø a lì we bóy gø íe. Nøngmaq cúnshaqì we ni vrv̀mò lvpat taqø Kristu Gvray nø nøngmaq nvng tvp wa rvtø̀ vrv̀m tiqdø v̄le. Wervt nøngmaq shvngbe nà ngàí Kristu Gvrayò mòngzø̀l lòng svng dvshèr gø ríā gø íshàe ma wa dvdvm taq sórí Krismasò gá lòng svng ríā gø wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zim yønge. Shvngbeí Krismasò Gvray mòngzø̀l lòng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.